Edisi pagi ini kita mulung alias bangkit bolo. Tapi sayang di YouTube saya tuh kayaknya dari pihak YouTube ada yang nggak beres bolo. Masa penghitungannya bukannya nambah, penayangannya malah jadi kurang. Kemarin 3,9 juta, sekarang jadi 3,8. Padahal dalam satu hari penayangan saya itu bisa mencapai di atas 50.000 lebih, bahkan nyampe 100.000 per hari penayangannya bro. Itu kalau 50.000 dikalikan 20 hari aja sudah 1 juta penayangan. Tapi ini kok tiba-tiba pada hilang sendiri-sendiri, kurang terus. Kalau kayak gini terus dari pihak YouTube ya bagaimana bisa monet? Kalau mau nambah dikurangin terus. Nanti di video selanjutnya saya screenshot penghasilannya penayangan itu ya, biar dikira saya ini enggak bohong. Nanti dikiranya saya ini bohong, biar tahu pihak YouTube itu masa tiap hari dikurangin terus penghasilan penayangan. Ya, kalau kayak gini ya rugi konten kreator.